Talofa lava o tala o lenei itulā mai lau Leitio Polenisia. E ui i fesoasoani a le Malo mo matua, e ala i le $150 na tufa atu i ai e fesoasoani i le tapenaina o fanau i a latou aoga. Peitai o lo o molimauina pea fanau e tatau ona aooga o feoai i le taulaga ma oloa e faatau i le taimi o aoga. O fanau ia e faatau oloa i le taulaga sa aapa atu foi i ai le Samoa Victim Support Group e faaaooga i nuu e lalata i ai o latou aiga e pei o aoga tulaga lua i le atu Faleata. Peitai, e le o tuumamaina ai lava le uunaia e matua o fanau e faigaluega i luga o le auala e faatau oloa pei o le pepa pinati Saina, o le pulu taele, o le faamanogi taavale ma isi oloa. O le vaiaso talu ai lea na faalauiloa mai ai foi e le tausala Samoa, Miss Samoa Iliganoa Feagaimalii Soti Mapu, lona ia foi sao e fesoasoani i le taua o le faaaooga o fanau e pei o i latou o faatau oloa i le auala. O fuafuaga alualu mamao a le Malo mo le faataua o fanau aoga, ua afua ai le avatu o le $135 miliona 497 afe 300 tala i le Matagaluega o Aoga, e aofia ai le 87 miliona 330 afe 800 mo ana galuega faatino, 41 miliona 373 afe 500 tala mo ana galuega faatino e tuuina atu i isi vaega. 17 miliona 200 afe mo le Iunivesite o Samoa, 4 miliona 474 afe 500 tala mo le Pulega o Faailoga ma Tusi Pasi Taualoa o Samoa, 18 miliona o le fesoasoani a le Malo mo aoga, 100 afe mo le loto taumafai, 100 afe mo le aoga fia malamalama, miliona ma le afa mo le auaunaga mo aoga faaauau, 6 miliona 701 afe 900 tala o galuega e avea ai ma sui o le Malo e aofia ai le miliona ma le afa mo sikolasipi a faiaoga. Ua faamauina foi fono faavae a itumalo, lo latou avatu o faatupe i fanau a le itumalo o aoga Iunivesite ma aoga matata eseese. Ma matauina, e ui o lena tupe tele e 135 miliona 407 afe 300 tala ua avatu i le Matagaluega o Aoga, o le tupe faasoasoa a le Malo 2026/2027, e ese mai le 150 tala na tufa atu e tapena ai fanau i le aoga. Ae le o mafai ona fofo ai le faafitauli o le uunaia e isi matua o latou fanau e faigaluega faatau oloa i luga o le auala. I nisi o tala, o le tali valaau mai e le National Geographic po o le Ofisa Faasalalaulau Iloa i le Lalolagi ma le Faapotopotoga Saienitisi ua lauiloa i a latou galuega tapena ma le auiliili ma a latou faamaumauga i lana makasini o talaaga faamaumau o ata ma galuega latou te faatino. O le National Geographic na uluai faatuina mai Amelika i Washingtone DC ia Ianuari 27 1888 e ni saienitisi e toa-33 ma tagata suesue ma amata mai ai lana lomiga po o lana National Geographic Magazine. Peitai o lea ua toe malaga mai i Samoa i lenei foi vaitaimi o le tausaga ma taunuu ai le vaiaso talu ai. E le o se taimi muamua lea ua latou saili ai i le aliti tai o lo tatou atunuu. Ae mo le latou malaga suesue lea ua omai ai nei, o le mataituina lea o le eseesega o meaola o le sami o le Pasefika, ae o le fesootaiga o ana ogasami faasao. E lata i le 1000 ituaiga o i'a eseese o lo o ola ai, 200 ituaiga o ʻamu o lo o maua ai, ae o se siosiomaga maʻaleʻale ma le lamatia mo tafolā le ituaiga ua tauau ina mou atu pe ua le o toe tele ni humpback whales ma le isi ituaiga o laumei le hawksbill. Ae o le latou galuega faatino ai i sami o Samoa, lea ua faapaaga ai ma le Matagaluega o Oa Faanatura ma le Siosiomaga. I le uma ane ai ona saini ia Aperila 2026 o le Marine Spatial Plan e le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, po o le fuafuaga i le faaaogaina o sami po o vasa. O le faagasolo ai o suesuega faapitoa i ai ogasami o Samoa, o le a maua ai foi sootaga i vaega ua iloa ai Samoa e tele ai foi se iloa o le eseesega o olaga o meaola o le sami i vaega o sami faasao, ae o le faatonu folau ai foi i le agai i luma ma le puipuiga o le gataifale ma le taua o lona aliti tai iā Samoa. Ua faailoa mai nei e le Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave Tupu Faafuasei i o lo tatou atunuu i aafiaga ogaoga ua i ai lenei vaitau o le tausaga i suiga maaleale o le tau. Ua maitauina mugala ma le malosi o savili tuaoloa lea ua maitauina i lenei foi taimi ona o le El Nino po o le Elenino le tau mafanafana o le tau matutu. O nei suiga maaleale ua faatuputeleina ai le mago ma le matutu o le eleele, pepe ma mago ma afu ai vaomatua ma laau laiti, ma avea ai ma tulaga faigofie ona aafia i se mu ma lamatia ai le saogalemu lautele. Ua faamauina foi le tele o valaau ma fesoasoani ona o mu e taunuu i le Ofisa Fuimu ma ua lamatia ai le saogalemu o tagata, o aiga, o maota ma meatotino. O le mu o Togavao i le vaiaso lea na tea atu i le afioaga o Samalaeulu ma Puapua i Savaii, o se fafagu sili lea mo tagata uma o le atunuu ina ia mataala ma faia puipuiga uma mai le tutupu mai ai o mu e aafia ai fanua o aiga ma meatotino aemaise o le soifua maloloina o le lautele. Ma fautua mai ai e taofi le suna o lapisi po o otaota. Aua le lafoai mulisikaleti i tafaala, togavao, ma nofoaga ua mamago i le la. Aua le tuua gasesega o lo o faia i umukuka tunoa po o luga o tainafi e aunoa ma le vaavaaiga. Ma ia tautuanā ona faamamao ese ma ia malutia vaega e ono apoia gofie le vevela. Ia siaki ma faamautinoa o lo o saogalemu ma lelei uaea ma masini eletise i lou maota. Ia tape lelei masini eletise pe a le oo. Ia tape lelei masini eletise pe a le o faaaogaina. Ia matua tineia lelei ma mautinoa ua le toe ola ma lala motumotu pe a uma ona fai gasesega. Ia teu mea e faigofie ona mu i se nofoaga saogalemu ma mamao ese mai puna po o nofoaga vevela e apoia gofie e le afi. Ia mataituina nofoaga o lo o i ai vao ma otaota mago, aemaise i taimi malosi ai le savili ma auaua lava ona faaaoga afi e susunu ai i so o se taimi o le aso. O le puipuiga mai le tupu ai o mu, o le tiute o i tatou uma. Fautua mai le Ofisa Fuimu e vili le 911 mo faalavelave tupu faafuasei. E le toe tau suea ni maketi e faatau i ai moa a le aufaifaatoaga moa a Samoa i lo tatou atunuu pe afai e lava ma totoe moa e faafaatoaga e Samoa lava ia, pe a fua i le tele o pusa oloa moa o lo o faatau mai i le masina. Ma avatu ai le lui a le Afioga i le Palemia i le Pulega o Oloa Faatau Atu ma Faatau Mai e taga'i i le tele o tupe o lo o alu i fafo a Samoa. O le taimi lenei, e 30 i le 40 container moa o lea e taumamafa ai le atunuu mai Amerika. Tele le tupe lea tatou te faalagolago ai i a tatou meaai e faatusatusa o le 6 i le 7 miliona i le tausaga moa. Lea tatou te aai ai. O le a le mea ua le mafai ai ona tatou tulai tatou e faatino le tapenaga o tatou mea taumafa i nei ma se falemoa e tapena ai la tatou. Ua aumai e le Afioga i le Taitai o le Malo, Susuga i le Lauliliemalietoa le Malo o Fiti e fai ma faataitaiga, lea o lo o fafaga lava a latou lafumoa ma faatau atu i a latou lava kamupani i le atunuu e taumamafa ai ona ia lava tagata. E le mafai ona tatou ola faalagolago pea i atunuu i fafo, le mau bank eseese o lea sa tatou nono ai lenei fia o tausaga. Ae le mafai ona tatou ola ai pea i le mea lea o le faalagolago i le nono. Tau ona tatou mataitu, tatou vaavaai, po o le a le isi laasaga e tapena e le tatou augatupulaga mo tupulaga lalovaoa pe a vaai atu loa ua gafataulimaina ona mafai ona tatou faia atinae e tua lava tatou i ai. Lea ua tatou vaai nei i le tele o le aafiaga i le energy crisis e vatau atunuu i fafo, sii le tau suauu ae amo e Samoa. Sii le tau o vaa felauai, alu i luga le tau o soifuaga. Alu i luga tau o mea lea tatou te faalagolago i ai i le tele o le import lea tatou te taumamafa ai i aso uma ma aso uma. E ala foi lea o le taualaga a le tatou Malo, tatou toe foi e toto a tatou mea, mea tausami. Fafaga ia lava moa, fafaga povi, fafaga mea fafaga ia lava tulaga o le food security mo le atunuu. Le Afioga i le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Polataivao, Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. O tala na o lenei itulā mai lau Leitio Polenisia, manuia taualumaga o lenei aso Gafua.